pertama milik Angkatan Laut Republik Indonesia waktu perang melawan penjajahan kolonial. Apa dek? Udah sampai guys. Buka pale. Guys, Ramai ya. Ini aja. Jembatan apung terus. Takut. Jembatan. Takut. Enak. Emas guys. Bisa jalan ah.
Gak apa-apa guys. Gak apa-apa guys. Agak takut balik lagi guys. Agak takut. Dia takut nggak Bia? Dia takut. Yo balikannya mana? Siapa? Apa macane? Apa macane? Halo guys. Oh iya. Liburan Imlek. Di mana? Dedek. Kenapa nih, Dek? Jadi bahasa cek. Tewe kan geng anak atun. Ke mana? Nyala apa? Nyala apa? Belum. Balik ya? Balik ya?
Dia ngambek. Dia ngambek ketinggal. Ngambek tarik balik. Apa Mi? Ngambek Mi? Oh kak. Oh kak. Melembaga dan tidur tak tenang sepanjang malam. Satu digandeng, satu digendong. Mari ngomong. Yes, tuh bahasa. Yang Bahasa apa? satu minta begini, yang satu minta begitu. Ini rasanya mama anak dua. Apa sih? Sama ini tapi aku bahagia melihat wajah mereka yang tersenyum gembira. Ku tahu waktu ini pasti takkan terulang. Suatu saat akan ku rindukan. Oh, ini rasanya mama anak dua. Ini rasanya mama anak dua. Ngali apa? Ngali minuman apa? Minum. Ganti asing ngambek. Ini deh ya, Angsel? Iya.